Kounoniton, tomo atelel kaa. Amun kikamwa Kipsigis kole kitindo karik, lakini makitindo nee okwek? Konyek. Ko iniker ot buch ele koburto kaa, burkeyet nemi kaa, ng'otetab ng'otwet, ak ikose kotiengei ele kiteleldo sigikyok. Chabasun kimwaun chemiach. Otach anyun pole nebo gavana ne chorwetab Chabasun nekale okochinewon pole biikab Kipreres ak family nebo kot Chabasun. Kaotach okonyitenchu. Namba 2 simaloitu. Ko ane kekurenon Bernard Ng'eno, kaa ko olimbo Kapletundo. Kapletundo komi Sotik, so amenye olimbo Sotik. Kia MCA nebo Kapletundo, ko kakilewenech ak Libondo ko MCA neng'wong, ko kia MCA ak ane en olimbo Sotik. Kiayai kasit kenyisiek 5. Ak anyo baadaye, anyoiku minister nebo social service en county nebo Bomet. Ko baadaye, anyon any ra, a chief officer en serikalitab county nebo Bomet. Kinanyone yu kebwone ak MCA neng'wong'et. Kasaroto ko kimakomi ele kikibune, kikibendate akoi olimbo Olokchin, akoi Mengit, mami ematech en ward. Betunoto ko kikakibwan ak Dr. Julius Kone special Kipreres ini. Betut nekikakibwan arap Kalia, mangen ale arap Kalia en Kipreres yu ko ano okwek. Ano okwek? Ano ranyi arap Kalia? Ile nee? Kionyon mpaka biutab arap Kalia Cheboror, lakini mongen kityo ale ano en yu. Kakoyan karisiek, kamutatan bichu kotor komatanai ale ano. Ngunon kabeto lain, kero soborwon nee konyitenchu. Ak ndami kiy kin kosor kemwa. Kamwa ale kiakebwone ak in, ak Dr. Julius Kones arap Kalia. Ko kikisomoni ak lagokab arap Kalia en university. So kinaitu ko kiami kaa. Ako kaitu Kipreres ini kora, ami kaa. Sikai amwa ale ami kaa, ko kikotuyech Jehova ak koratech en county agenge, ak kondeech umbrellait nekikuren Bomet County. So yon ami Kipreres matin abo Sotik, atinye mamlaka anyosomok ak keng'ololchine biikab koroni. Situn kobwan koroninyon ak ine ketochok besio. Yon obendi olimbo Kapkatet angen ale chechang ko nan kobwa ndonyo. Chechang ko nan kosir bendi olimbo state. Ko yon obendi oloniton amenye komosta nekikuren Kapletundo Chebirben. Ameng'indetab yoniton. So kakibwan anyun, amache alenchok kityo kokwoni kakekonech kokotiet county, ako kakibwan kongoi Cheboror ak kandoik alak, administrators chechok, amun kaotachech. Ko komwa ole okatech kityo, lakini matomwa ane okwek siasa. Kama kemwoe siasa, kakibwone kenyokemwa pole, ako kakoyam noniton. Koik kityo ongen ak okwek tugul ole kararan kora ngetelelchin kesoman sirutiet ak ketesta tiendo asikoiskei akot kanisa kou noniton wekonyiten. Anan nee okwek? Ko ngeba buch komakimwa, kotor kelelen akot pastor nikan ko kakobur kowosose biik, ako kabaibai any lakini kakitere. Nochamwon kityo kikatkei buch okonyitechu anan nee okwek? Abare simomi ng'ala. Ako ongen ak okwek ole, ongen ak okwek tugul ole asikotelel emoni kemoche kandoinatet, makimoche siasa cheyoiktoi biik let, kimoche siasa chebo maendeleo. Ko ngemwa boisionik ko ma siasa, kakimwochi biik kityo kele ongikilgei wekonyitenchu. Akot ak okwek biikab Kipreres awekwok kongoi. Aniwendoti ra akoi olimbo koroninyon inyoru principalishek chechang chebo secondary school kelelen kiyobu Kipreres, kiyobu Kiplobotwo, ako kiyobu olimbo Mengit. Echek komongen koto kitakap komusech kabwatutik chaik kemeto kiten kobos kora kokiletab kei nebo somanet. Okwek ko kikonok Mungu ng'omnotet neng'eten orit. Owekyingei kongoi we meng'ikab Kipreres. Kiasomanen Litein Boys High School ako konetik tugul chekinetech ko kiyobu komosi bo Chepalungu Lekem. Ko chunchok kapchai komoche sitakeyai research kele wany ngebut chayandani komoe kowekto biik let, kimoe kitin ketakeyai research ak echek kele kaikai kebai tanyi. Akere ko tanyi kora sotoni ongen onde yon kakase chaichon atesten ale kwonyiny chaikab koroni nebo kwong'et. Kwayobu ng'omnotet yuto sitakeyai research. Matangen ole ng'eten ine ng'omnotoni yobu Kipreres. Ako kororon chepyosok, kiosichin lagok cheng'omen metoek nebo kwong'et. Tangesich kityo ko matkebokokchi biik alak komut. Kimoche keter biusiek chok ak keter tukchok kong'eten gaa. Okilgei murenik bichon bo bodaboda. Simakitin kisomesan tibik ak karon itelel kityo en center ak ibokoktoi chemweno kityo konde bakit batai kowo Nairobi. Kaikose kele kibendi kokotiet olimbo Meru. Anan nee nye kokotionche. Momoche sikebendi Meru kityo le kobakat bo chemweno, inyoru any botieni ba kande any anget batai, kewe ano botieni ba? Kole abokoti lakwet en olimbo Keroka. Le Keroka. Kerong kewekun iptoik ak ichek ak kitakinet kelenchi osoman asoweku lagokyok kong'eten ano okwek. Keng'etu ak mwaita kou noniton. Ministaek chekimoche en Bomet County kemoche koyob Kipreres. MCA-ishek chekimoche en Bomet County kemoche koyob ano okwek? Kipreres, situn kosob koroni. Kirowe emetab China. Kinaitite bitonin, ko kiobore osinye, kiobore kipsengwet ake akine, yamat ng'wenyan kou ninyon ak echek, lakini biik chemong'u en yon kong'omen ako kikotech korenywan. Ongeborchinkei kou noniton. Neletunen any, ko kakebwat siasa chekakokoit nginam devolution en Bomet en 2013. Ako kinginome devolution, ko kikimoche kowalak sobonwekab biik. Kebwan kenyisiek 5, ak kebwan kenyisiek 2 kora chekibo the late Dr. Joyce Laboso. Ko kikonyokonam ng'echeret Laboso, ko kikokesen gavana neng'wong ra, nenyon ra en batai. Ko kingen kole ting'en komong'unet chichi, ne ndakibendi kotor koyaak chekayaak, kokerkeit ak chukibo Musa, kingomuti lagokab Israel kolanda olimbo Canaan. Ko kiwo ngomiten ngekutab oinet kotoben Canaan. Lakini mait, kokochi kirokto Caleb ak Joshua ak kolenchi, nam lagochu ak imut kwo emetab Canaan. Angen ale kingikoin Caleb ak Joshua kirokto, komi che king'unyng'uny ot kolelen monomekei ak kiroko. Mi che kilelen maite kora. Mi che kilelen abare miten boriet nemi tai moroisi ot kotoboan. Lakini kiimut lagokab Israel Caleb ak Joshua kot koit emetab Canaan. Ako biik che kiit Canaan ko 601,000 en emetab Canaan. Akere Barchokini ko agenge kou agenge akine en nekikikochi kirokto Joyce kolenchi imutwech lagochu akoi emetab Canaan. Mosole lakini kokeker echek boisionik en olimbo gaa. Mongen ngot omoche boisionik biikab Kipreres anan omoche kamilet. Omoche nee okwek? Boisionik choton ko bursary chon kokikochi lagokwok. Boisionik choton ko oratinwek chu kokichob en Kipreres kot koik oratinwekab murek. Boisionik choton ko silangosiek chekokibolchi biikab Kipreres sikoe beek kou biik alak. Boisionik choton ko kinet biik elekiboito tuga chetokotesotin chego. Boisionik choton chekimoche en Bomet County ko chu okose kele kimoche serikali kokochi biik kadishekab NHIF singebe sipitali Longisa komakiteb rabinik ak keharambee. Omoche choton anan omoche kamiletab kei? Anan nee okonyitenchu? So, ko ni kosomok anyun ale kaikai kora teta nekosisikei. Ako kirikei besio ak inai ile une kinet en namet kosir netetinye komong'unet ile mi roriat nenyone mara koron konwach kinet omose eut kal, yani nichutu koruse eut kalanit amun en nwokindab kinet anan nee okonyitenchu. Mara at motindoi kinet. Ako roriat ndo yon imoche inai teta netindoi chego komokikere moita netai ile uo machang chego tenyi. Kimoche kot koi moita nebo oeng kotyach murungut any ak kokoit, ko koron kenam kinet ikose ile, mi any chego koroni, anan nee okwek? Ako moche kitin oalde teta kokoiye moita netai. Kimoche kikoin nafas korik nebo oeng. Inai is ile itinye teta, kasai. Yon kimoche kialda teta atindo amoche amwok besio. Oaldoi yon koit moek oeng akoi ata? Somok. Mokioldo koiye netai. Ang'wan iregreten besio ile tun iimekei ile ila kimotoldoi tuyait nikinye. Tokotobore anan nee okwek? Ak any amoche akonok onyo biikab Kipreres. Mobebe kotobwat ole kiwone nenyon asikoit ake. Akot ak echek ra nda maimut Mungu Joyce en sotik, kimotokichomtoiwech konyitenchu. Omwa kongoi yon otinye. Kokas o? Chito netom kosigis osinye, yon kitoretin Mungu ak koberurin ak lagok, iwech kongoi. Abatiwe kotisas lagochon amu kaberuret koyob Mungu. Mi netom kai kosich, ne ngokerin kotakipchei chonguket. Ngoker siolit koimekei buch. Kikosungukanat kerichek en emet momi. Mwa kongoi yon itinye lagok, omwa kongoi Kipreres yon otinye gavana amun tom kai konyor biik tugul. Anan nee okwek? Neletunen anyun, ko kikonyo gavana Kipreres. Komiten ng'alekab kinoitu Kipreres kemo keibu taishek cheboror. Kia minister nebo energy kasaroto. Kinyokinde tait Kipreres, takolole okwek, loles, ko tun kopromisen gavana baadaye yukalal Kipreres kole tun kikochin bichon kikololyo korikwak 400,000. Kesor rabinik en Nairobi, amun rabinik kosinye komomi Bomet, kisore en Nairobi yekikuren Controller of Budget. Sikotyach Nairobi komi rotutiet, ng'otutiet nekechobe sibakotyach tukuchoton. Kobit kit nekiyoche kechob ng'otutiet nenyokotyoche rabishechu. Amun kikakirotyin disaster ak chombo bursary, kikakiyomo tugul koik agenge. Ngoitito Controller of Budget kele makiriliseni rabinik kot ko makichob ng'otutiet any nekakipchei bursary kibesyo koba taban, kenyokepcheita chebo disaster, anyokepcheita chombo tugul, chombo compassionate. Kokochobok anyun ng'otutiet nenyokotyoche rabishek kwok chebo Bomet County chebo disaster amun kilal akine en olimbo Posta, kolal akine en wardishek alak, ak kolal en Kipreres. Kotomo, ko kikole Kiswahili ahadi ni nini? Deni. So kit nemiten en mwaet any nekingen, ako kingenchigei serikali ak echek kele uu noniton. Kobwone silingishek 400,000 en tai yu kakibe amun kochobok ng'otutiet, kit nemi ko kibo kisirsi kityo keib kwo Nairobi, bakotyach rabishek kwok, koit gavana ak siling 400,000 chenyokotoreten bichon kikololyo korik en Kipreres. Kotang kochelewan kolyan okwek, koit. Anan nee okonyitenyu? Akot akinye Jane osinye ko kikokonin komong'unet Joseph osinye en kotunisiet kole tun atekun kotab koroba. Ko yon tomo iit komi komong'unet ano kora akwek? Anan nee nye? Kin ikoe ngoroik wilita, indoi bakit, ko kiisuri bakit ilelen kararan kotab Joseph kosir yu kong'ete. Kingikweng'un koita netyeche en olimbo Dubai. Ak ikweng'ung kora, ak ikweng'ung kotatun iitu koroni. Komi sababu nekikeker en Joseph Asia. Ko ndakibendi kotor kokakee kora komong'unet nekikakikonin, iyan ile kararan non okwek. Kararan yekebendi. Kwani buch amoche alenchok kityo. Amoche alenchok kiriktoi uchaguzi. Maton kekalkei we konyitechu. Maton kiyan chito konyone koita nekewinome lowerikyok chemengechen kowirkei ak biik. Kaibore iker ko kikobet ake konda, kobet ake keldet, amami chi netoretin. Ako kenam wering'ung kekeren tai. Amoche nekotakikonu ng'otit, ak koita koik ng'otit nekiboisien ko kilamit ak kitabut, kekon bursary kosomoso lagok, anan nee okwek? Lakini machukitokindo biik basit, bakowir ak biik en Bomet, matoyan. Kimoche kalyet. Kwani buch, alenchok kityo ongituiyenkei chamait, ongebe kou noniton. William Arap Ruto ko kokobun tyemutik che echen. Ako kitinye komong'unet kele kai komiten arawetab 9 kenyini, ketinye president nekikuren William Samoei Arap Ruto. Ko yon kimokyini William Samoei Arap Ruto, amoche asomok kouni. Motiene kosiach William, kemoche kindechin kipchabu chekerkei. Ininde koisit ake, ak ing'olde netindoi kibiriat nenwach. Kemoche kinde ana asom ale, kimoche pchabok koechin kalait akenge, singemwokto kenoe kele katokyikei bunik kochu. Anan nee okonyitechu? So maton kemusomus ng'alek en gaa, ongerat ko akenge. Kikochin biik chebo koboisie tugul kibakenge. Serikalit bo Barchok anyun, ko kobur Barchok kou ngokiet. Non ingikochi maainikab batait, kokenye. Kikochi chebo baba kolyonen kora, kokenye. Kikochi chebo ngokiet kora kolyonen okwek, kokenye. Akot chekimokokenye, che maarekchik chekimoloku kolyonchin kora, kokenye. Nda komi ubaguzi, toba kosipto Barchok chebo mashinani kole mamoche cho, amoche chebo Jubilee icheken. Lakini korat MCA kong'eten Kipreres akoi Kapletundo koik ata okwek? Akenge. Ko kandoinatet nekimoche. So, Mungu awabariki, kakokonon in ata chelele sitonyon okatech kokeny o. Kibwone any nebo tun maen ng'alek cheu chu konyitechu. Kimoche any kenyoketil tuyet ketakemwa. Ak amwowok inei en ng'oliot nebo iman neng'eten sobondanyun. Alenchok mochunde ng'echeret notinye. Kokerkeit ak kitam kolenjin biik pastor, nam noton neilyonen okwek. Nge mama, nam nelyonen okwek. Amarebenen ng'o okwek. Auo mongen ak okwek. Kero chepyosochu. Nam noton neitinye amarebenen ng'o okwek. Setani. Kimng'etkong ya, noniton nekomoche any omwa. So kongoi, amakwokit age tugul nemie.